tei bisi katalno. Salami rok. Salamo wakhan kun, wakhan baji. Bisi katal, chwngno bo khe ashirbad khaidi. Tini khai buisuma khanap khai bisi katal tagwi tini lai niramis. Sabji o khai niramis rwi sabji rok songni jugal dophle. Phungni thike chwng tini chwrai rokni bai item omno ready khai. Phuska. Demand bo tongo, bo chani rok muchungo. Kotomani buisu chwng chana jak tongni bagwi. Alu, sosa, khira, mosor, piyaj, dulsni, mosla tongo kisa, gajor rok rwgwi mix khaina. Wngkhai bwtwi. Noodles songni bagwi bai gajor rwna. Bwkhe toktwi rwkhlaina bai bwkhe noodles rwkhlaina. Tabuk mui gudugo wngkhai moya bai muitok bobar gudugo athuk rwgwi. Wow. Bwtang mui guduk dok. Lili khai sapulung nokberi ma mutukjak. Tik tik lili. Sujiya thok pil pil tabuk khai hor wngkha, chwrai rok phaiwi buisu chai thangkha. To aro se chwrai rok phai tai hinwi sagwi noodles rok sui tongkha tok phle. Chami? Je thokka. Moya. Thoko. Athok rwjak thani. Ani sister no twi charo. Ngo charo bwtang. Chi niramis songna. Nwng singsajak bai singsajak tong. Chwng songno. Nwng aram khai tong jeba. Thwini swngo abo masino tei bini thwini tongkhe swngo. Mayo. The next day. Tini khai bisi katal nokchuruk bosio baba Goriano soron khaiwi tabuk ang magongini korio toi korio khumbungni thangto. Phurung phurung bachakha makhang khorang bo suya direct khum kholka toi korio thangdo khumbungni. Phone se thik khai onma jiya haiskung bali bai, bo bikhai sandal daio se ani phone no onwi video khaika. Khum bo kha birat sing manjakha, watwi se kwlai mana. Diri diri khe kwlai do watwi. Tabuk lai nogo thana, nogo thangnai mama kisa help khaina. Mama emni singsa sajak. To, ni bagwi. Sini si mama hai sina, hai subago. To, tabuk thangnai. Nukho. Lili no tojiya. Lili jodi tongkho, sky bo nugwi thangkhai ar manya. Bosor kwtal o khai hango amis rwgwi, chutki rok rwgwi, mane khata sera khai mano bosor kwtal o khai. Mas mangso rwi borokno mai rwi charwk phle khai tamo kisa kisa chuma dukle. Ano allergy wngo, allergy karo ano. Hoi sani lai muchungo. Tesi. Gam khai hutru. Basa rwdi ba, phangko tola rok moila tongo. Khai hutru, bosor katalni. Sudui rok khai poriskar rong phile sokai tumsi rok kaphai o godona rok hutru. Gam khai hutru. Bukung rok, mokol rok, mukhi rok kangna tei. Hi guys, আমি বুমুং ফাদার জিনিয়া ত্রিপুরা। তোমার নাম বলো। আমার নাম হলো অঙ্কুশ তালুকদার। গাইস, আমার নাম সুরনা ত্রিপুরা। হাই গাইস, আমার নাম বিট্টু ত্রিপুরা। হাই গাইস, আমার নাম হচ্ছে ঐশী তালুকদার। Tabuk khai mama mui salamo to chwchwi bo phailiya, je chwchwi phurungo mama rokni rwthangmani kisa khulumni hinmani, to chwchwi phaibo phailiya, pore se phaitaibo, to mai mui songni jugal. Imo khai wakhan, wakhan baji, imo khai mangso, imo sabji, imo mukhum bathai kuduk. Bokhorok gorjak khai gam kha. Nini akol kha. Jemon mini khai khang khai khai akol mani. Happy bisi katal, hambai jotono bo. To mama birat kosto bo, mane singjagwi kosto bo tongo. Tarpore bo mama video phaika ani bagwi hinwi. To hambai jotoni buisu balai khai din ba thangka comment khai sadi joto bo. To mama hino ang kisa chosma rwni muchung. Ani mokol disturb, chosma ma rwgo. Jotono khulumkha. Katal bosor hindi. Bosor katalni jotono khulumkha. Nok joto gam kurung khai thamana twi, tongmana twi, chwngbo tongmana twi, chwngno ki ashirbad rok khaidi pile, takhurok bukhurok. Gam tongdi. Nok joto gam tongnai di, buisuni jotono hamjakma rwgwi. Chini bisi katalni tini bisi katal. Jate chwngno bo ki ashirbad khaidi pile, i bisi katalo chwng joto gam kwrwng khai thamana twi. Agini kosto, dukho, dudosano joto kachamno musi holwi ta katal phainaino chwng jotono gam kwrwng khai thamana twi. Jotono hayok khai, hayogwi thamana twi, hamjai thamana twi, joto gam kwrwng khaiwi hasi khusi khai tongwi thamana twi. Bosor katalni bwsarokno khe ashirbad rwdong phele, joy wngthung. Lili buka. Lili khai boka. Lili buka. Ong khai akarwi ra. To, jotono hambai jiji borok tabuk chini video no nai tongo, chini Bangladesh ni Tiprasa borok, India hani Tiprasa borok rok jotono hambai, buisugo, bisi katalo tini gorai raga. Tuma nai kisa ang khai bujang. Ani phariya.